Hi everyone, this is Srilal. Welcome to my channel. Today, let's try to play the song Narumuke from the movie Iruvar. So, these are the notes you will be using: Sa, Re Re to, Ga Ga to, Ga 3, Ma, Pa, Da Da 1, Da Da 2, Ni 3. So, we will not be using Ni 2 in the song. Ni 3, Sa. Okay. So, the first line is Gama Gama Pa Ma Gama Gama Pa. So Gama Gama Pa. So Ga 3. So, Gama Gama Pa Ma Gama Gama Pa. It is Ga 3. Next line is Gama Gama Pa Sa Pa Ma Ga. Gama Gama Pa Sa Pa Ma Ga. The Sa is higher Sa on the first string. Gama Gama Pa Sa Pa Ma Ga. So Ma Ga, use vibrato. Gama Gama Pa Ni Pa Ma Gama Gama Pa. So this is the third line. Gama Gama Pa Ni Pa Ma Gama Gama Pa. So Gama Gama Pa Ni Pa Ma. Gama Gama Pa. Gama Gama Pa Sa Pa Ma Ga. Fourth line is Gama Gama Pa Sa Pa Ma Ga. So Gama Gama Pa open string, Sa higher Sa, Sa Pa Ma Ga. Ma Ga. Moving on to the next stanza. Sa pa pa ma ma ga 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 sa ni. Okay, so sa pa pa ma ma ga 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 sa ni. Sa on the, you start Sa on the second string. Sa pa pa ma ga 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 ma ga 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 sa ni. So ni is on the third string. Sa ni. Next line is Sa pa pa ma ma ga ga ga. Sa pa pa ma ga ga ga. Till here we have used only Ga 3. The next line is again Sa pa pa ma ga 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 sa ni. Sa ni. Pa ni sa ga sa. So Pa. So Pa is on the third string. Pa ni sa. Pa ni sa ga sa. So this whole stanza is this way. Sa pa pa ma ma ga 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 sa ni. Sa pa pa ma ma ga ga ga. Sa pa pa ma ma ga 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 sa ni pa ni sa ga sa. So this, you'll have to play the stanza in staccato. Staccato means this way. Okay, moving on to the next stanza. Ga ma pa sa sa ni pa ma.
Gam. So Gama. You're starting on the second string. Again it is Ga3. So Sa is on the first string. Gama pa sa sa ni pa ni pa ma. Gama pa sa sa. So there you need to use vibrato. Sa ni pa ni pa ma. So that should be fast. Pa ni pa ma. Gama pa sa sa ni pa ni pa ma. The next line is Gama pa sa sa. Moving on to the third line of the stanza. Gama pa sa sa ni pa ni pa ma. Again that is same. Gama pa sa ni sa ga sa. Gama pa sa ni sa ga sa. So after this, after Gama pa, take a small pause. Gama pa sa ni sa ga sa. Gama pa sa ni sa. So it is Gama pa sa ni sa ga sa. Gama pa sa. So the sa only you will have to drag it to ga. So again here it is just above re, not Ga3, Ga2. Ga sa. Gama pa sa ni sa ga sa. So the whole stanza is Gama pa sa ni pa ma. Gama pa sa Gama pa sa ni pa ma. Gama pa sa ni sa ga sa. Please apologize for my singing. I'm pretty bad with singing. So moving on to the Charana. Gada da ni da ma da. Gada da ni da ma ga. So in this particular stanza there are 4 lines. The first line is Gada da ni da ma ga. So in this there is Datu and Davan. So Gada. So this Da is Datu. Gada Dani. So next Dani you will have to play Davan. Da Ni. Ni 3. Da Maga. Gada Dani Da Ga Da Ga Datu Davan Ni Datu Davan Maga. So Ga Da Ni Da Maga. Again you need to repeat the same line. So Ga Da Ni Da Maga. Ga Da Ni Da Maga. The first and second line is same. Third line, there is again change. Ga sa ni da ma ga. Ga sa ni da ma ga. So ga sa ni da is datu. Again datu. Then davan maga. So ga da ni da ma ga. The last line is again same as first line. Ga da ni da ma ga. So this stanza is Ga da ni da ma ga. Ga da ni da ma ga. Ga sa ni da ma ga. Ga da ni da ma ga. Sorry.
Moving on to the next stanza. Gama da sa da ma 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 pa ga. So gama da sa da ma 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 pa ma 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 pa ga. Gama ga sa re ga. Gama ga sa re ga. All this we are playing on the second string itself. Da sa ma ma sa da ma ma pa. So da sa ma ma sa da ma ma pa. So da, it is on the third string. Da two. Da sa ma sa da ma ma pa. Ga ma ga sa re ga. Ga ma ga sa re ga. So this line is da sa ma sa da ma ma pa. Ga ma ga sa re ga. So try playing this song, and thanks for watching. Have a nice day.